Wel, dwi yma yn y shed foch a dwi wedi ffindio gwyneb a llais cyfarwydd. Wel, llais y shed foch yn fan hyn. Dwi'n dod fewn drws y shed a mae dy lais di yn bersain dros ben bob peth, Cennydd. Fi mor sori, Eron. Dwi'n mynd ffordd o'n sori, mae gen ti lais melfedaidd iawn. Dwi'n dweud Cennydd, Dr Cennydd Jones wyt ti fod yn swyddogol, ynddo? Ymddihiro am y Cennydd o blaen. Ac ti wedi gweld gwobrau'n cael ei rhoi yma yn y shed foch sawl gwaith. Mae yna wobrau i bob meth o stoc. Ond mae yna fwy nid ysgobrau stoc yn oes. Mae yna sawl gwobr tu hwnt i'r stoc yn digwydd bob blwyddyn. Nawr, ti wedi derbyn un arbennig iawn leni? Do, mae'r gymdeithas mor dda yn cefnogi, nid yn unig i ieuenctid yn ffarmo, ond amaethyddiaeth yn gyffredinol. A dwi'n ni'n gweld yn y sioe fawr, mae yna wobrau i gael ar gyfer rheoli glaswelltir, symud mlaen gyda dilliau amgen o ffermio, a yn y ffair eia bwrsariaeth cynadledd Ffermio Rhydychen yn un o'n nhw. Fi wedi bod yn ffodus i gael hwnnw. Ond hefyd, maen nhw'n cefnogi bwrsariaeth Nuffield yn flynyddol hefyd. Ond ie, mae lot o wobrau tu hwnt i just beth ar stoc yn cael yn y sioe hefyd. Ond dipyn o fraint derbyn honna. A be wyt ti'n gorfod wneud te i derbyn y bwrsariaeth yma? Wel, mae pob sir yn cael enwebu un person bob blwyddyn. Felly ar draws pob sir yng Nghymru wedyn ni, mae'r ffeinal os liciwch chi, fel ble mae'r byna gyfweliadau yn cael yn digwydd yma ar faes y sioe wedyn ni. A digwydd y cyfweliadau na wedyn ni ges i wybod trwy e-bost bod wedi bod yn ffodus iawn i dderbyn y wobr yma. Ti'n siaradwr naturiol, mae'n siŵr bod y cyfweliad yn hawdd i ti? Sa'n gwybod yn y tîm, lot o waith paratoi yn mynd iddo fe, falle pobl ddim yn gweld yr gwaith paratoi o hyd, ond ie, na, oedd e wastad yn rhywbeth o'n i moyn mynd i'r gynhadledd hyn. Mae'n un mor unigryw o ran y naws sydd o'i gwmpas, mae'r ddadl yn rhan mowr o'r gynhadledd, y ddadl fawr flynyddol o gwmpas cynhyrchiant bwyd. Felly fi'n edrych mlaen yn fawr i weld y ddadl na mwy na dim. Yn Rhydychen wedyn, yn mis Ionawr? Ie, na fe, so na'r agosod ei at mynd i Brifysgol Rhydychen siŵr o fod. Dwi'n meddwl wir. Ond na fe, fi'n credu fydde'n jyst yn neis bod mewn awyrgylch gyda pobl, ambell i berson gyda meddylfryd gwbl wahanol i chi felly, o ran siwt dylse ffarmo fod. Ond ie, bydde'n neis cael cyfleudd gwrdd o'r pobl yna. Na ti, iaw ti'n darlithu dy hunan yn Aberystwyth. Yw ti'n darlithio yma ni te? Rhywolaeth glaswelltir i fi fyny, so unrhyw beth yn ymwneud amaeth mewn gwirionedd, ond na ble mae fy arbenigedd i am fy mrif niddordeb i yw mewn ffermio cynaliadwy trwy ddefnyddio glaswelltir a pob math o gnydau porthiant. Na ti, a dal digon o ddiddordeb yn y cyrsiau yma, yn y colegau yma, dal ffermwyr ifanc yn dod trwad efo chi? Oes, mae niferoedd yn iachus iawn yn enwedig o'r ochr amaethyddol, a fi'n teimlo'n un yn ffodus iawn. Ni'n cael rhannu'r un stafell na bob dydd gyda nifer o fyfyrwyr sydd yn hynod o frwdfrydig dros amaethyddiaeth. Fi'n helpo'n meddwl tra bod pobl na'n dod trwyddo, neitha saff o bethau yma yng Nghymru. Digon reit, gwir y gair. A wyt ti hefyd yn ffarmio dy hun hefyd, ti'n ddyn bryser ofnadwy? Ie, fi'n treial, sa'n do ben yn ei popeth yw llawn potensial. Fi'n ffodus iawn yn rhieni dal yn ffarmo gytre hefyd, ond fferm fach sydd gyda ni'n godro rhyw 80 o wartheg a rhwng popeth, mae'n cadw'n rhadi ar y ddeiar a mae fe hefyd yn cadw fi'n na'r brwdfrydedd, yn dweud? Ie, beth oedd y sail greiddiol. Ac yn controversial, dim moch acw? Na, dim moch da fi ragor, na. So, bio ni'n cadw moch yn bach, ond oedd yn lawr i amser, oedd yn lawr i erbyn i ni fynd rown y dosbarthu porc y penwythnosau pethau, oedd ddim lot o amser i fi angwraig i weld yn gilydd. Na ti, ynddo. A mae eisiau gweld i weithiau, does? Ie, well neis. Cennydd, ti'n ddyn bryser ofnadwy, mae'r meicroffon aros mlaen y tyfn cw. Diolch am y sgwrs, allan o fachiadau. Diolch o'r deilon.